Bani don fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Jihad goittó Arkanote añára zaiyum boi. Jihad goittó Arkan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya zati báiyain? Ó, yián to ekkán añárar sáñti báiyain, añárar mujahid báiyain, ekkán cóhidor hóbor. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah jonnotor Ferdous zaga douk. Hácor din añárare yó cóhidor fúañti hácor gorouk Allaye. Hácor din añárare cóhidor fúañti jonnotul Ferdous zaga douk. Amin, amin. Beggúne báiyain amin hoó. Allaye beggúnore hefazot rakók, cánti rakók. Te báiyain, hotá loi abar aiccí de, ehón hoiyí de hotá yián. Kiyólla yián abar telifon aiccé de tolla. Ó báiyain, Allar waste zeén gorí faro héen gorí. Ek zinis gánore hoiyí de, zinis gánore banaiyóre tuáñra Abu Maijidor hásor mazé do. Híbaye goríbo de, híbaye zikká zikká di feçá foror, híkka híkka di feçáibo. Ó báiyain, gaili nogoijjó bodda ókkol. Eçé tuáñrare zendilla bouthar diyé híndilla híinore andolonor mazé gañtiyóre do, kiyólla diya foredde, tóile ehón cúrutte abar cúndor gorí fúno. Ehón Doktor Muhammad Yunus Amerikanor mazé. Tóile e hóbor yián, andolon yián dekké de ottór mazé bos híba kini córmida ói giyé goi honnúa, zibá Bangladecor ehón ostáyi hókumot asé íba. Kiyólla córmida óiye de, e añára bouthari nodonor zoriya beggúne fosón goijjé báiyain. Añára gorí de beggúne fosón goijjé. Híba Joe Bidenor fúañti, zibá Amerikar president asé, híbar fúañti ekke decór ekke raza ókkol alok alok kúfiya mitin ókkol gorówa. Zomori uggúa goré, dóro tuáñr loi añár loi kessú somporko asé, yián loi añí tuáñr loi ekkán cukti gorí alok gorí hotá hoi, ar decór raza loi ar decór raza híndilla alok alok alada bábe rume rume hotá ókkol hoówa. Tóile híndilla zagar mazé hotá hoódde zagar mazé hóbor yián zai foóñsse, tóile kessú yiánor mazé íba córmida ói giyé. Tóile íbar hotá óilde ki, tuáñra bouthar ín di no faro né, tuáñrar hodún bouthar asé de ín di no faro né, hotá óilde yián. Ó Rohingya zati báiyain, Allar waste toratori Doktor Yunus hínti firi decót no aibar agottí zinis yián tuáñra social media mazé duñro. Añárar Abu Maijid sábore do, zeén gorí diya forer héen gorí íbar hásor mazé do, híbaye zeçé diya forer héçe di feçáibo. Añár hásot noiddo báiyain. Añí hín durin gorí no fari, añárar Abu Maijid báiyor héçe do. Ar izon toratori zeddúr kucíc goró héddur goró. Ó Rohingya zati báiyain, Allar waste honíkar acá honíkar boine táko, ze zintí faro hínti, ze zeddúr kucíc goró híntu. Mone óile 100 zone di feçá, 100 zone goró, honó osubida nái. Híntu ekkán zaibo diri, lekin age foóñsa foredde. Ezzon acá ezzone boi tákile noóibo báiyain, ze zeén gorí faro héen gorí do. Kiyólla yián bicí muhim, bicí lombor wan yiánor mazé ehón ham óiye, yiánotolla añárattí, añárar zatiyo felet, zatiyo bouthar diyóre ehón andolon ibáre fas gorá forer. Tuáñrare hailla foóru fottí din hoilam, tuáñra lekin ekkinire forai féllo. Hár zok, insanottú gollot, gollot óile ecó zinis gollot noó sa. Cúñço cañço gollot gín óile goi, yián óilde ekkán meén zinis, tuáñra hotá fúinno goijjó, ó lekin e felet gín no dode ya, añárar Rohingyar bouthar gín no dode, yiánolla bóli bicí añára los hái giyílam bóli de báiyain. Ótolla ze zintí faro hínti do Rohingya zati báiyain. Kilip gínore share goró, duñro, fottíke báiyaine di fara fán, fottíke báiyaine douk. Ze zintí faro hínti do. Te báiyain buzí faijjó bóli acá gorír, arekbar hoóidde añára Abu Maijid sábore do, añára Abu Maijid sábe di faribó, híndilla aró speaker asé, Abu Talar hañsé di faribá, híndilla aró uggúa asé, añárar bái asé, eçé gurubot asé, nam no aiyér, toi íbar hañsé di faribá. Toi híndilla fottíke báiyainde do, eçé aró añí baade yó tin sair zon manúic asé, híndilla do. Ze zikká arekka do báiyain. Añárattí kessú no lager, nam no lager, añárattí ham lager de, ham lager de, ó bodda ókkol, añárattí ham lager de. Eçé honíkka honó nam loiré honó bilding bañdibó de no, ezzon acá ezzon no táikko, añárattí keéngorí añárar maar roton gán faiyum de, keéngorí maar buk gán faiyum de, Arkan óilde añárar maar buk, añárar maar zaga. Añára yián keéngorí faiyum de, e zinis añárattí fottíke matát golo, fottíke dhemagot golo. Añárattí yián lager de. Añárar báiyainde sína lagai di farer, zan di farer. Eto bái ibá hañde de no dehón, uggúa bái cóhid óiye de. E? Te bái hé mosjid yiánot asé hoódde, mani ki añí héçe así hoódde ri. Aññí mosiyot yíanot así mani ki aññí héçe así diri be báñgi suri hoók nohoók. Añárattú buzá foribó. Tóile ítara añárálla buli sína lagai di farer. Añára diyór hotá yó hoi nofarir né. Yián óilde añára hók adai goijjé fán noóibo toódda. Añára beggín gorí baade uddá añárar hók adai goijjé fán noóibo aññí hoitó saiyum. Tobe báiyain, Allar waste, Allar saití, ezzon ezzon gácagáci nogoijjó, ezzon ezzon hásarot nogoijjó, ó bodda ókkol beggín zene óggoi. Añárar decólla, añárar otónolla, kiyólla ki hásarot nogoríba. Ze zentí faro hénti gorí zo, zentí faro hénti muúmikká hái maro. Ebbaire ebbai dahá do, ebbaire ebbai siyasot do, buddí do. Zeén gorí faro héen gorí goró. Tó buzí faijjó bóli acá gorí, hammán toratori gorí di faille bicí arizon, bicí sóab óibo. Doktor Yunus decót firi no aibar agottí óito fare, íba hailla aidá aile fare, hotókkonot yián geranti nái, kiyólla dhoóñr manúic. Tóile no aibar agottí zodi di fari dito gile, añára ziníc yián dahái farir, cúru gorí farir, eddúr. Tó buzí faijjó bóli acá gorí, assalamu alaikum.